Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Fundasaun Mahein lamenta grupu arte marsiál balun ne'ebé la kolabora ho Estadu iha ámbitu pandemia Covid-19. Organizasaun naun-governamentál Fundasaun Mahein lamenta ho grupu arte marsiál balun ne'ebé kontinua ultrapasa fronteira rai ilegál hodi hala'o atividade organizasaun nian iha Indonézia. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, João Almeida, hateten, loloos grupu arte marsiál sira tenke koopera ho Estadu, nune'e bele luta hasoru pandemia Covid-19 ne'ebé sai ameasa ba saúde públika mundu tomak nian. Ita hotu akompaña, balu kaptura kedas iha fronteira, i balu to'o horikalan autoridade Indonézia nian kaptura mós ita-nia sidadaun balu ho númeru liu 100 resin. Sira-nia objetivu maka atu halo atividade desportiva ninian, ne'ebé seidauk hetan autorizasaun legál iha ita-nia rai, i sira koko hakat fronteira liu ba Indonézia atu tuir atividade ne'e. Agora, ita iha hela situasaun pandemia. Estadu deklara estadu de emerjénsia, no dekreta medida sira prevensaun nian através dekretu governu nian. Entaun, aktu sira nune'e la kolabora ho Estadu, la kolabora ho regras ou kumpre ba regras sira ne'ebé Estadu aplika. Sosiedade sivíl ne'e sujere Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, liuliu Komisaun Reguladora Arte Marsiál mós tenke toma responsabilidade, tanba Konsellu Ministru revoga tiha ona rezolusaun ne'ebé antes ne'e bandu atividade arte marsiál. Agora sira, autoridade Indonézia sira maka kaptura. Entaun, hakarak lakohi ita-nia Estadu tenke toma responsabilidade mós ba ita-nia sidadaun sira. Mezmu ke sira halo sala iha ema nia rai, i viola regra sira iha ita-nia rai. Mas sira hanesan ita-nia sidadaun, Estadu tenke toma responsabilidade. Antes ne'e, FONGTIL mós sujere Komisaun Reguladora Arte Marsiais atu organiza no kolabora ho grupu arte marsiál, nune'e labele sai husi territóriu ilegalmente. Iha fulan Fevereiru tinan 2020, Konsellu Ministru liuhusi reuniaun estraordináriu hamosu tan rezolusaun númeru 4/2020, hodi revoga fali rezolusaun númeru 16/2013. Nune'e Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu fó kedas orientasaun ba KRAM atu hahú prosesu administrativu sira hodi reativa fali atividade arte marsiál sira-nian ne'ebé antes ne'e lei bandu. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.